Oke okay guys, langsung aja kita akan buat ini bahan-bahannya sederhana banget, cukup dua bahan utama, pisang sama tepung beras. Ini pisang 2 biji 2.000, tepung beras ini cuma 1.600, uh, ini cuma 1.500, jadi totalnya ini 5.000 guys, ya. Langsung aja kita akan buat tepung beras, kita akan masukin di sini. Jadi ini, uh, Bang Sobat bikinnya sedikit, ya. Untuk yang pengen bikin banyak tinggal dikalikan aja resepnya Sangat-sangat gampang dan sangat-sangat sederhana guys Ini pokoknya super gampang Kita masukin air Air langsung masukin Tuh gampang banget kan Diaduk-aduk kayak gini Masukin juga garam Cemplungin Di sini ada gula pasir sedikit Biar ada manis-manisnya Terus so, sama ini santan kemasan Ini santan kemasan kalau mau lebih murah pakai aja santan yang asli dari kelapa ya, kita masukin. Ini berhubungan sobat, pengen yang sedikit praktis jadi pakai santan kemasan. Udah, ini adonan cuma begini doang. Sesimpel ini ya gampang banget. Pisangnya cukup dua biji, tapi jadinya banyak. Karena ini kita akan potong-potong menjadi potongan yang tipis-tipis. Wah, jadi untungnya bakalan banyak, guys. Ya, ini boleh kita pakai pisang uli. Di sini bang sobat pakainya pisang uli ya. Nah, kalau mau diganti dengan pisang yang lain bisa. Misalnya kita mau kasih pisang pisang tanduk bisa, ya. Tapi pisang tanduk e, lebih mahal ketimbang pisang uli. Pisang uli ini lebih murah. Mau diganti pisang raja juga bisa, enak juga. Nah, ya, tuh tipis-tipis kayak gini. Ini jadinya banyak, cukup dua biji aja. Oke, langsung aja kita akan goreng ini pakai cetakan yang biasa buat martabak mini atau buat makanan lainnya. Ya, ini ukurannya 22 cm, jadi kita mau goreng pakai ini. Oh ya, ini kita kasih minyak dulu. Jadi ini minyaknya nggak usah banyak banyak ya. Kita goreng pakai cetakan seperti ini. Kita kasih minyak dulu ya. Oke, okay. udah. Sekarang kita tunggu minyaknya panas dulu ya. Oke, okay, kita akan tes dulu ya ini. Gimana panasnya atau udah cukup minyaknya? Sedikit aja kita masuk. Oke okay, ya udah udah bisa kayak gini panas sudah cukup langsung aja kita akan goreng di sini kita gorengnya tuh adonannya nggak banyak-banyak ya cuma sekitar berapa sendok gitu ya nah ini ininya pisangnya ini kita kasih sekitar 4 ya 4, 4 slice ya jadi emang jadi murah banget ini nggak pakai mahal sesimpel dan segampang ini untuk melakukan bisnis makanan. Oh, oh ya ini sisanya masih sedikit tadi tambahin lagi karena empat biji kita masing-masing ininya. Oh, ini pisangnya juga tipis-tipis ya. Jadi di yakinin ini jadinya banyak, untungnya juga bakalan banyak ya. Nah, ini juga kita akan goreng sini Oh, ya. nah kita tunggu dulu sampai dia Matang Ya ini gorengnya nggak usah lama-lama, cukup kira-kira dia ini udah bisa diangkat. Hmm usah lama-lama ya karena nanti kita akan goreng lagi dengan tepung ini panir. Jadinya unik banget deh. Mantap nih. wow, Pisang goreng model kayak begini belum ada nih. Apalagi ini pakai santan, pakai tepung beras. Ini beda sama pisang goreng yang yang pernah ada. Oh, wow, ini pisang goreng yang belum pernah ada. Langsung aja kita akan angkat. Ini nampaknya udah bisa kita angkat ya. Oh, jadi begini, tapi ini belum rampung ya. Ini masih perlu disentuh sekali lagi ya, masih ada sentuhan lain selain dirinya yang masih diolah lagi. Oops. Nah. Oke, ini kita goreng dulu semua adonan sampai habis ya. Setelah habis, baru kita olah lagi ini belum jadi ya ini masih masih tahap pertama ini Oke masih tahap pertama ini selanjutnya kita akan panir ya jadi ini kita masukin dulu terigu terigu biasa aja terus kita campur air jadi ini untuk memanirnya aja ya kita aduk-aduk masukin dikit demi sedikit sambil diaduk-aduk Gampang banget, kita aduk-aduk dulu. Oke, sudah cukup ya? Langsung kita masukin pisang berenangnya, kita celupin yang penting sampai kena ya udah terus kita tirisin sedikit nah ya masukin ke tepung panir langsung ditaburin tepung panir cukup gampang ini udah jadi so, ya begini aja cukup tinggal kita goreng ini udah jadi satu kita ulangin lagi oke okay, saatnya kita goreng ini minyaknya juga udah dipanasin minyaknya nggak usah banyak-banyak kita gorengnya ini nggak usah harus terendam ya tuh bagus banget ini pisang loh dalamnya wow ini paling dua ya kayaknya nggak bisa ini terus mantap ini banyak banyak nih penggorengannya kecil kalau gorengnya penggorengannya gede ya bisa langsung banyak hmm, ini garingnya pokoknya kebayang deh oke okay, ini udah matang ya warnanya udah kekuningan tuh ya warnanya bagus nih ini udah bisa kita angkat uh, mantap ya hasilnya seperti ini kita akan tirisin oke okay, so ini udah jadi sementara kita cobain dulu ada tiga biji ini wow bentuknya oke okay banget ya ini udah kayak apa nih bakwan ya tapi ini lingkaran loh bagus banget terus ini mirip kayak pisang nugget tapi bukan pisang nugget juga karena ini bahannya ini dari tepung beras dan pakai santan hmm langsung aja deh Bismillahirrahmanirrahim hmm. tuh ya dalamnya masih lembut gurih dan unik ya karena kan biasanya kalau tepung buat pisang goreng itu pakai terigu ini pakai tepung beras enak hmm. sampai di sini aja resepnya terima kasih yang udah nonton dari awal sampai akhir yang udah ngedukung dengan subscribe like comment dan share dan udah juga follow IG sobat dapur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh